Пу кӱн Асхыстағы профессиональный училищенің ӱгренҷілерінің уроктары сала сӧӧ тартыл парыбысхан. Оларзар полиция тоғынҷылары кил парғаннар. Чох, пірдеезі сайбағ итпеен. Пу ведомствоның кізілері сарбахтарны законнаң хайыстырбин чуртирға кӧӧктіргеннер. Нинҷе сайбағ иділ парча сарбах тузында. Аның ізі тізең, кізі соонҷа чуртас тооза тартылча. Хайзы соонаң хынған ӱгредіг ал полбин халча, нинҷе кізі чиит туста законны сайбап, хынған тоғысха кір полбаан. Палаларның даа чоллары соонаң туйухтал парча. Мындағ чуртастаң алылған киректерні оол-хыстарға читіріп, орта чолҷа парарға ӱгреткен сарбахтарнаң тоғынчатхан улуғ инспектор Алла Сунчугашева. Халғанҷы чылларда сарбахтар кӧп сайбағлар итчелер. Ол палалар оғырлапчалар, машиналар сӱріпчелер, паза наркотиктерге тартылчалар. Мындағ сайбағлар иділбес ӱчӱн піс профилактика тоғызын ай сай апарчабыс. Пу тоғыс уғаа тузалығ. Олғаннар пісті чахсы исчелер, паза киртінчелер піске. Кирек, конечно. Ну, чтоб піс пілербіс, найма чарир идерге, найма чох. Мындағ профилактика тоғызы ӧменең апарыларға кирек. Іди сарбахтарнаң тоғынчатхан ӱгретчілер пілістер ле пирбин, олғаннарны орта тудынарға, чахсы тартыларға ӱгретчелер. Чииттернің кӧңнілері алысчатханын сизініп, чӧптер пирерге кӱстенчелер. Оол-хыстарнаң социальный педагогтар, психологтар тоғынчалар. Мин сағынчам, ол семьянаң килчең. Хайди ол, хайди постарын, хайди тудынчалар, хайди кирек чох чирзер аймах-пасха кір парчалар. Ол килче сӧбірең. Сӧбіреде андағ пар полза, олар мында даа киліп, иди андағ чирлерге, кирек чох чирлерге кір парчалар. Сӧбіреде мағат прай иҷе-абазы оларны хайди ӱгрет салған, олар андағ ох палалар килчелер. Сарбахтар итчеткен сайбағларның сылтағлары аймах-пасха. Табырах алысчатхан чуртас, наа технологиялар кирілчеткені, хайди посты таап аларға, уламох хылыхтары, чуртасха кӧрістері тыығалығ оол-хыстарға. Мында улуғларға тастыхти халбин, палаларны хабазып, оларны хайығда тударға кирек. Анда таа сарбах тузы даа ниик иртіп парыбызар.